Ar gyfer y dyfodol. So tonight we'll be discussing sustainable housing past, present and future. 20 years since the opening of the House for the Future. Now we are providing simultaneous translation this evening, so to access this, please click the interpretation button at the bottom of the screen and click English. Lle, da ni jyst am wneud siŵr bod y cyfieithu ar y pryd yn gweithio heno. So we will hold a short test now. A gallwch yrru cwestiwn at ein panelwyr ar unrhyw to panelists at any time using the Q&A button. There will be a quarter of an hour session to ask questions at the end of tonight's event. So if we could just check that everything is working with the translation. Yeah, cool. So, that's great. Diolch yn fawr i bawb am ymuno. So thank you all for joining us tonight. Lle, da ni just am dechrau heno drwy To start things off, I'm going to ask our panelists to introduce themselves and just talk a bit about the work that they've been doing in the world of homes and sustainability. Dafydd, na i roi ti yn Dafydd, I'll turn to you first. Helo, shwmae. Dafydd William ydw I'm i. Dafydd Fi yw William. curadur I'm the adeiladau curator hanesyddol for historic yr Amgueddfa buildings Werin yn St Ffagan. Of the museum Mae in 'da ni St gasgliad o ryw Fagans. hanner We have a cant o collection of about adeiladau o 50 wahanol gyfnodau buildings yng from Nghymru. different periods Ac ar here y in funud, Wales. ni'n At the canolbwyntio ar moment, we're adeiladu focusing on tafarn y Vulcan Hotel the o pub of Gaerdydd. The Vulcan Arms from Cardiff. Cool. A Grant, helo na. A noswaith dda, helo, Good Grant evening, hello, Peasley I'm Grant ydw i. Peasley. Dwi'n gweithio i I work Datblygiadau for Egni Gwledig, neu DEG, DEG, a the dyn ni Rural yn Energy Caernarfon, Development, a hefyd based dwi'n in Caernarfon, and cyfarwyddwyr I'm a i'r Ynni director Cymunedol of Cymru. Community Dwi'n Energy treulio Wales, lot o fy and I amser spend gweithio lots efo of my time cymunedau working with dros prosiectau communities ynni. Dwi wedi helpu for dros energy 60 projects. We've o helped over cymuned yn 60 Gogledd Gorllewin communities Cymru, in North West pethau Wales, fel cynhyrchu things ynni such as adnewyddadwy, energy neu gweithio generation or ar working adeiladau nhw i bod yn siŵr on maen nhw'n mwy buildings to make sure effeithlon that a they're phosib. More energy effective. Diolch yn fawr. A mae gennym ni hefyd Elinor We also yma, have os wnei di Elinor here. dweud hynna. If you could introduce yourself. Helo, Elinor Gray Williams I'm dwi. Elinor Gray Dwi'n Williams. bensaer. I'm an Dwi'n architect arbenigo yn who maes specialises cadwraethol, in ond dwi hefyd yn dylunio adeiladau newydd ac designing yn new buildings cydblethu and also hen bethau conversing, a pethau newydd efo'i converting gilydd. Dwi'n and tiwtora conserving yn y old Ganolfan old Dechnoleg buildings. Amgen I am a Machynlleth tutor in ar y the cwrs Centre for Pensaernïaeth. Alternative Ia, Technology in dyna ni. Machynlleth. Diolch. Diolch. Ac yn ola, Meilir. And Noswaith finally, dda. Meilir. Hiya, noswaith dda. Meilir Good evening. Dwi, dwi'n I'm gweithio Meilir i and I Menter work for Gymdeithasol ar y Menter, a Dref social Werdd yn Blaenau Ffestiniog. Enterprise called the Dref Wen, Yn Werdd in waith bara Blaenau menyn unig Ffestiniog. waith bob dydd ydy My daily work yn is syml gweithio efo pobl simply o, working o with Fro people Ffestiniog i edrych from the ar eu Ffestiniog area biliau to ynni nhw look at their a gweld energy be fedrwn bills ni wneud to see i what we lleihau could nhw do lly. to Felly reduce them. tlodi tanwydd di'n di So prif ffocws i energy yn y and gwaith. Fuel poverty is Cool. my Lle yn amlwg main mae gennym ni focus. banel sydd yn gweithio ar So you can see amrywiaeth our o bethau panel really come diddorol. from a Felly, variety diolch of yn fawr. backgrounds in terms of their work. Lle, yn amlwg, da ni yma heno We're here i tonight, of drafod ei course, bod to hi'n 20 discuss mlynedd ers i'r the fact that tŷ it's ar 20 gyfer y years since the dyfodol House for the agor. Future Lle, opened. na i ofyn i Dafydd, So if ella, I could i start roi with ychydig o Dafydd, if you could just gyd-destun give i'r us some prosiect. Context Lle, to that beth project. Yn union oedd y What weledigaeth i exactly was gychwyn the efo, a vision sut was at the cafodd outset, and elfennau o'r how were adeilad elements eu of the building hysbrydoli gan inspired by adeiladau the historic hanesyddol buildings St in St Fagans? Fagans? Wel, y peth cyntaf i nodi yw Well, fod the first thing to adeiladau yn note is that gyfrifol am buildings are cryn dipyn o responsible lygredd. for Da ni gyd responsible yn for the defnyddio pollution. trydan We i'w all use goleuo a electricity nwy for i'w lighting, gwresogi. Gas for Ar ben hyn, heating, mae creu'r and on top of this, adnoddau adeiladu, we nwyddau need fel concret a construction dur, yn materials, creu steel, llygredd yn y concrete, lle cyntaf. Which are A pollutants in mae the eu first place, cludo of dros course. Y wlad a'r byd yn achosi We mwy. O take them across ganlyniad the i hyn, world. lansiwyd cywaith ar y And cyd so rhwng we yr had a Amgueddfa joint project through Genedlaethol a the BBC National yn Museum and the 1999 BBC in i greu 1999 cartref to allai create a home gyfrannu that tuag could at y contribute drafodaeth towards the o sut discussion allwn leihau of how we could effaith reduce adeiladu the ar yr amgylchedd. Construction impact Y on the bwriad oedd creu environment. tŷ a Wanted fyddai to create a wedi home that dylanwadu gan ein would have casgliad been influenced adeiladau by our collection hanesyddol of historic yma yn buildings St here Ffagan, in St Fagans er mwyn dylanwadu tai to y dyfodol. Influence the housing of the Nawr, mae'n future. hawdd i Now, godi tŷ it's very cynhaliol, easy to fel eich godi rhyw construct a gwt sustainable pren yn building. It ddigon would be a rhad. Wooden shed that would be Ond very os ydych am cheap. godi But tŷ if you sydd yn want dod to lan have i a home safonau which comes up tun to the adeiladu heddiw, stringent gallech construction wario regulations of ffortiwn. today, you could spend Felly a nod y fortune. cywaith oedd creu tŷ So the cynhaliol intention was to allai create a deulu sustainable sustainable cyffredin ei building that fforddio. an ordinary family could Ar afford. ôl agor y tŷ, dwy Having flynedd yn opened it hwyrach, fe wnaeth 2 y years teulu later, Powell o the Powell Ben-y-bont family from symud Bridgend i moved fewn in, a fe seiliwyd cyfres and deledu there ar was eu a television profiad. series based on Yn their fwy diweddar experiences. yn ystod And more cywaith recently, when ail-ddatblygu we yr amgueddfa werin, redeveloped the fe museum, ddefnyddiwyd yr adeilad the yma building fel was prif then fynedfa used i'r as the safle. main Ers entrance to the hynny, mae'r site. tŷ wedi bod yn ganolfan Subsequently, i'n it's been a gwirfoddolwyr. centre for our volunteers. Os ga i funud i sôn am beth sydd If I wedi go on just to say dylanwadu what's ar gynllun y influenced tŷ the yma, plan and the mae design of math the o house, dŷ a elwir yn it's Earthship an yw e, earthship syniad type a house, an ddatblygwyd idea yn America developed yn in y America in 70au. the 1970s. A'r syniad yw, And the fel ma idea llong is fôr as neu llong ofod a yn gorfod spaceship or a cario ship has popeth to sy angen carry arnyn nhw everything ar eu that they need on taith. board Maen for nhw'n their gorfod bod yn journey. gwbl It has to be hunangynhaliol, totally felly yn self-sufficient, nhermau and so in lloches, terms dŵr, of bwyd shelter, a water, gwres. food and heating. So mae'r tŷ yma'n gwynebu'r So this de house is a casglu gwres yr south-facing, haul trwy and it ei, gathers ei the rays wal of the sun and the flaen heat sydd just through yn the ffenestri lythrennol, windows a on storio'r the gwres yma o fewn frontage, strwythur and yr it stores the adeilad. heating within the structure of the building. Felly mae ffrâm bren yn dal It's a pwysau'r timber to frame yn yr adeilad that yma, holds up the a mae roof, nifer o and ffermdai a there are sgiborau dynnu numbers yn yr of amgueddfa yn farm dyddio'r unfed houses a'r ail dating ganrif ar from bymtheg, the a mae rhai 16th and dal i 17th sefyll century in the erbyn y museum, canrifoedd and oed. they are still standing, although they were Mae centuries blociau old. clai wedi cael eu Some defnyddio clay blocks yn were used waliau'r in tŷ, the walls of a mae the rhain wedi cael eu house, and they dylanwadu were gan influenced bwthyn o'r by a ddeunawfed cottage from ganrif the o'r enw 18th century Nantwallter called yn Nantwallter Daliaris yn Gyfyrddin. from Carmarthenshire. A yn fwy diweddar, And dyn ni more wedi recently, we ail-greu tŷ have crwn o'r recreated oes haearn, a roundhouse sydd from the eto Iron gyda Age, which waliau again o has bridd neu clai. these times A mae'r of ddau adeilad yma'n dangos soil-based bod y Cymry wedi walls, bod yn which you adeiladu gyda'r show that Welsh ddaear o people dan have ein been traed am ryw building gyfnod things o from the 2,000 o material flynyddoedd. literally at their feet for 2,000 years and more. Adnodd ych chi ddim yn disgwyl gweld Resource yn which yr was more adeilad yma, unexpected in this dim ond building, ei ystyried yn you wouldn't consider adnodd it to cynhaliol be mewn very ffordd, yw sustainable, aluminium. is aluminium. A na beth mae'r aluminium, mae'n Now, gallu para am aluminium flynyddoedd can maith gan bod e ddim yn rhydu. survive for years because it doesn't Mae rust. 70% o'r holl 70% aluminium of all sydd the erioed cael aluminium ei that has greu been dal i gael ei created is ddefnyddio. still in use. A mwyn ei doddi And a'i droi e to mewn i melt it gwrthrych down newydd, into a dim new ond objective, you only 5% need o'r egni 5% of gwreiddiol the yna original sydd energy. angen arnoch chi. Felly mae yn hynod So it gynhaliol. is very Mae hwn wedi seilio ar adeilad sustainable. sydd dynnu yn y casgliad o'r enw y prefab, We have a prefab adeiladwyd yn building Gabalfa which yn was built originally in Gabalfa in 1947, just ar ôl yr Ail 1947, Ryfel Byd, just after the sef end of the prinder Second World mawr o War, where dai. there was Mae'r a adeilad yma wedi scarcity of cael ei housing. adeiladu'n llwyr o aluminium And this is totally ac built ar y out of pryd aluminium, oedd and ei at the hun time, yn dŷ it ar was gyfer y itself dyfodol. a house for the future. Nawr, mae amgueddfeydd gan amla yn Museums gysylltiedig usually are gyda'r associated gorffennol, with the a past, dyn ni'n casglu and gwrthrychau we a collect hanesion artifacts o'r and gorffennol. histories Ond y reswm am and hyn stories from the yw i past greu to trafodaeth create am y discussion presennol about a'r the dyfodol. present and the future. Felly mae'r tŷ ar gyfer y So the dyfodol house for the future yn yr amgueddfa yn in the museum addas iawn a mae is yn y suitable lleoliad cywir. and it is in the right location. Diolch o galon, Dafydd. Mae hwnna yn hynod, hynod Thank diddorol. you, David. A That falle is adeiladu ar very hwnna. Na i interesting. droi at y ti, To Eleanor, build on that, falle. if I could ask you, Eleanor, Lle oedd tŷ ar gyfer y dyfodol ma, this yn house amlwg, of the future, fel dywedodd Dafydd, yn as plethu'r David said, it elfennau dovetailed those traddodiadol, traditional hanesyddol, historic hefo'r elements syniadau with mwy the modern, more dyfodolaidd ma. modern Lle, ideas. sut fyddi di yn cyfuno'r hen How a'r can you newydd yn dy combine the waith old and new in di your bersonol? Ac work sut mae personally? hwnna di And how has helpu it o ran helped creu adeiladau in terms sydd of yn fwy creating cynaliadwy? Ia, It's a more mewn sawl sustainable. ffordd. Felly, dwi'n Yes, in a bensaer, number ond of swn i'n deud ways. bod fi'n I'm an bensaer sy'n architect. I wouldn't say arbenigo that I per se specialise mewn per adeiladu'n se gynaladwyol. Be dwi'n in drio neud ydy sustainable building. cydblethu I union try beth to ddudodd Dafydd, dovetail, deud gwir, as sut dan David ni'n said, dysgu how we wrth learn yr elfennau o'r from gorffennol, those sut dan ni'n gwneud past nhw elements, yn weddus i heddiw, how we can make them a sut dan ni'n suitable for gallu today, and adeiladu. how Beth we beth sy'n can anhygoel amdan hen build. adeiladau ydy, dwi wrthi'n Old adfer buildings are un adeilad amazing. sy'n I'm 800, renovating 700 oed. one which Mae is hynna'n what anhygoel, 700 dydi? years old. Faint o It's just lifespan, faint o amazing lifespan sgin adeilad. how A much dwi'n of a gobeithio lifespan a bod os building dwi'n can edrych have, ar and I ôl hope adeilad that if bach I yna, look after that building, neith o bara am it chydig o can gannoedd o survive flynyddoedd yn for fwy, a ac few more felly hundred years. mae'r yn gweithio ar Answer. brosiectau yn Gaernarfon We've yn been looking ddiweddar, at projects in lle mae'r Caernarfon, students wedi bod yn sbio ar y where the stoc dai students have been looking lleol. at the local A housing ti'n gwybod, stock. tai teras di heini. They are A terraced tai houses. teras yn un o'r ffyrdd fwyaf And they're cynaladwyol one i of the most adeiladu, deud gwir, sustainable ma'n methods ardal of building. Llechi i gyd 'di cael ei adeiladu You allan know, we ohono can fo see tua in mlynedd. the Wedyn Slate ti'n fwy area o so bobl many yn byw terraced houses. mewn stoc dai So fel hynna people na'n unlla arall. living Ac in felly such swn houses in i'n Gwynedd more than many awgrymu, other areas, and I would os da ni'n suggest edrych i mewn i if we look adeiladu into nad ydi There is a lot of cael ei Gwynedd cysylltu where i'r isn't rhwydwaith even nwy yn lle connected to the cynta. gas Felly mae supply. hwnna'n obstacle eitha mawr i ni fyny fan So hyn. that's an obstacle for Mae us in this area. kilowatt o nwy The kilowatts o of ran gas ynni, 8 terms ceiniog, of a mae kilowatt o eight drydan yn pence 16, 17 ceiniog. and lly. in in future. Ydych chi yn deud, fatha, da chi'n So, meddwl... Do yym, you fatha, think Unrhyw un, Grant o Meilir any of ella, you, yym, Grant or Meilir, Ydan ni yn fatha neud digon are we doing enough ar hyn o bryd? at the moment? Fatha, os na lot fwy allan ni Is there wneud, a lot more that wrth we feddwl could am do? gartre? Ydyn ni on track, Are we on basically, track, fysa chi'n basically, dweud? would you say? Ta be? Ga i atab? Mae e Tesla. wedi sylwi taw He has storio'r noticed that trydan storing the yw'r broblem, electricity is the main fel problem, paneli solar ond yn cynhyrchu trydan yn solar ystod y panels dydd, just a mae generating melinau gwynt ond yn cynhyrchu during the trydan day and pan mae'n wind wyntog. turbines only when it's Felly mae windy. angen So cysoni'r we need trydan to yma be able mewn to gyda batteries. store this A electricity wedyn, in batteries. Yn y dyfodol, mae modd i future, bob tŷ fod yn All orsaf houses bŵer. can be a power station. So we wir yn gweld hwnna So I see yn that's hollol really synhwyrol. being a sensible route O, forward. cer di Meilir. Sorry, cyffroi rwan. I'm getting Ddau excited here. Perchennog car trydan yn fan hyn, I Grant. have two electricity, electric car owners, Grant and myself here. Mae yna pethau wirioneddol yn cael ei chwildroi rwan. o And ran- it's revolutionary in terms Mae'r of farchnad ynni'n gyffredinol the energy ers market preifateiddio. 'Di since bod its yn bach fatha'r Wild privatisation has West, been a t'mo'? bit like Mae 'di the bod yn Wild wyllt West. allan yna. Mae'r terminoleg hyd The yn oed, t'mo', terminology even, Ti'n sôn am y Big Six. when you're talking about Mae'n this swnio big fatha ffilm six, western, dydi? it's like a western, a spaghetti western Be film. dwi'n gael at fan hyn, But de, what I'm getting at is perchnogion car electric, wan, mae the yna electric car tariffa yn owners, bodoli allan there yna'n are barod. tariffs out Ti'n there plygio'r already car where i you fewn ar plug ôl chdi in the gyrraedd car adra. after you've reached A home. mae'r batri, da ni wedi sôn am eisoes, We've already Hynna talked chdi about the 'di- ydi battery. You have it, defnyddio dy gar so you can use i, your i car bweru dy dŷ. T'mo'? to Sy'n power your swnio'n, house. Space Age ac yn It hit. Ond mae'r sounds pethau, mae'r space age, but pethau disruptive yma these yn disruptive dechrau elements bodoli'n are barod. lly. starting to come into Mae yna existence. lot i sôn am, lot o bethau technegol fatha Yes, there's a lot of technology offsetio'n involved, defnydd you know, trydan offsetting our a'r electricity rhan use sgen batteries a and the part ceir that i'w chwarae yn batteries and hynny. cars could play in Mae yna that. lot o bethau chwyldroadol ar droed. Lots of de. Ond un peth revolutionary nes i sylwi hefyd aspects wrth afoot, sbio ar y, and t'mod, y when I was deunydd o, looking o at tŷ the ymwreiddiol, the o ran original faint house o for the paneli future, solar oedd 'di gael eu gosod in arno fo terms of lly. the solar A beth panels sydd that wedi digwydd were i'r pris installed and what nhw has happened to their yn yr price 20 mlynedd sydd over the sydd past wedi 20 pasio, years. t'mo'? Maen nhw wedi, t'mo', ma' pris paneli solar 'di mynd The fel 'la, price lly. has gone Dwi'n cofio, dwi'n like dwi'n cofio that. hyn, cos nes i osod rei ar 'y nhŷ. I installed some on my house. Basically, nes i newid gyrfa I fatha lle changed lle my o'n i'n career gweithio, mynd because i'r the place I wal, t'mo'? worked went A bankrupt. be nes i oedd roid yr holl And arian I put all redundancy my redundancy ar y pay to fel 'a, on the mewn roof paneli solar. in solar panels. Ar adeg hynny, At that nes i time, neud o, when I did oedd y it, Llywodraeth yn cynnig the peth o'r government enw'r feed-in offered tariff, the sy'n feed-in dal i tariff, fath o bodoli. which still Lle just maen nhw'n about talu exists, arian i where they chdi am pay bob kilowatt o money ynni for ti'n each gynhyrchu. kilowatt of energy you Ar y produce. pryd, o'n i'n cael At rhywbeth the time, I hyd got at something 45 like ceiniog am bob 45 kilowatt pence o'n i'n for each gynhyrchu. kilowatt I T'mod, sy'n produced. Mae hwnna'n dod â at beth arall, really. So which brings Yr me to interventions the yma gan y interventions Llywodraeth by the ydy government lot o'r y pethau mwyaf are some of cymhleth a the most complex things, anodd iawn i very navigatio. Mae difficult ma to lot o'r navigate, pethau fasa ni isio wneud, fatha things that we would like to do, air such source neu as ground source heat pump. Ma' ground source nhw'n heat mor pumps, ddrud. are Mi ti angen rhyw fath o so subsidy i expensive. You gael, need gael a o fewn i dy subsidy dŷ to os get wyt ti it ar into your incwm house gymharol normal. if you're on a normal Ond sized mae'r income. goalposts But the yn symud yn goalposts are gyson ynde, gen y consistently being llywodraethau, shifted y by y ddwy, governments, o ran both be sy'n bosib. in terms of A what ti'n is gorfod bod possible, yn and you have t'mo', to really ar flaen dy gem i really gallu be cadw on your toes cadw ar ben yr just to holl keep on top of gynigion all sydd the yna o ran sut wyt different ti'n mynd o offers gwmpas available. neud y gwaith retrofit yma lly. If you're doing T'mod, these retrofits, Mae'n minefield. it's a minefield. A Grant, oedd gen ti unrhyw beth i ychwanegu? Grant, have you Wel, anything oedd y to add? cwestiwn di, ydy, ydyn ni'n neud Well, digon? the question was, A are dwi'n we gallu doing ateb hwn enough? mewn un gair, yndi, Well, ti'n with gwybod one be ydi word, o, you da know i what chi it'll fod. be. Na, dwi ddim No yn neud is the digon answer. We're not hyn o doing bryd. enough at the Os moment. ti'n mynd nôl i sbio at y If tŷ you gwerth yn St Ffagan, look mae 'na lot o back bethau yna at the house of the rŵan future in St Ffagan, there are swn many i'n things licio there gael that I yn would tŷ like fi to have in my rŵan. house A now. dim yn digwydd pan fi adeiladu tai newydd. Ond But ar it doesn't ben happen when we hynny, build new houses. be dyn ni'n But neud rŵan yw additionally, trio what are we neud doing tai now to mwy effeithiol, i make defnyddio houses more llai o efficient, ynni, a i torri lawr ar using less carbon emissions. energy and I gyd less yn mynd at carbon tai cymunedol, emissions? sy'n grêt, of Yes, course. there's a shift to Ond community dyn housing, ni'n which is methu great, allan yn pobl but sy'n we're berchen eu missing tai out eu hunan. A be maen homeowners nhw'n gallu wneud. and what Ac they can do. yn yr un Cymru mae gen ni y sgîm In Arbed, Wales, we y have the sgîm Arbed Nyth hefyd. scheme, the Mae Nyth Arbed yn dod o scheme. cwmni mawr o tu Arbed allan comes i from a dod i large fewn i wneud y company gwaith a mae'n wneud externally. y They holl come in to fath o do all these camgymeriadau oedd work Dafydd and yn sôn amdan gynt, a waith eto. they make some A be dyn ni'n gwybod, mewn mistakes deg di and wneud ymchwil Deg nôl has Prosiect blwyddyn rwan i Did gofyn some pobl pam research oedd to ddim yn ask defnyddio'r people why Green didn't Deal they use adeg the hynny, Green Deal at that neu time? defnyddio'r eco Or why sy'n didn't they use tebyg the i'r Arbed scheme eco, nawr. another Pobl yn dweud, scheme? "Dyn ni ddim eisiau siarad efo People pobl yn say we don't want Caerdydd to talk to neu mewn people in Cardiff Ceinion or neu beth i Manchester. bod. Dyn ni eisiau siarad We efo want to May lawr talk y lôn, cos mae with o'n May down dallt the road fi, because he mae'n dallt understands yr me, ardal fi, mae'n gwybod pwy sy'n understands neud my y area, gwaith yn who can lleol. do the A work dyna be mae pobl locally. eisiau That's what weld people ydy want to fel oedd see, Eleanor yn sôn as yn Eleanor gynt yn said Bethesda. Mae eisiau pobl in lleol Bethesda. sy'n dallt Local yr people who ardal, understand dallt the y area, tai yn who lleol i understand dod the i, local i, i houses. wneud, wneud y gwaith i ni. Ac dyn ni'n methu hynny. And Ac ar ben we're hynny, dyn ni'n methu missing allan be mae that gen nhw yn Lloegr and rwan, y missing out grant on what tŷ they have, gwyrdd. the greenhouse Does grant gen which ni they ddim have byd in fel 'na chwaith yn England. We Cymru. don't So have mae 'na anything lot similar dyn in ni'n gallu Wales. So there's wneud an awful o'r lot ochr more we could do polisïau from the yn gweithio policy right i lawr i side, beth sy'n digwydd yn working y right down cymunedau to ni what's hefyd. happening at a Ia, grassroots level diolch in our Grant. communities. A mae hi'n hynod o ddiddorol edrych Thank you, nôl Grant. It's ar interesting to look brosiect back y tŷ ar gyfer on the dyfodol House of the Future a project gweld fod and seeing rhai o'r that some of the syniadau oedd yn ideas that cael eu were hystyried considered yn syniadau as eitha modern modern ar y pryd ideas fatha at the time, defnyddio such bylbiau as wattage using isel low ag wattage ailgylchu bulbs and sbwriel waste recycling, bellach yn hollol arferol are totally common ar hyd y wlad heddiw. across the Felly, whole oes country 'na by unrhyw now. dechnoleg diddorol Is chi 'di there dod ar any draws interesting neu technology that's syniadau or any sy'n cael eu radical hystyried yn ideas that you've radical, found radical heddiw o recently that you gwmpas think dach chi'n meddwl fydd will be yn hollol commonplace gyffredin mewn in another 20 20 mlynedd years' arall? time, say? Ella, Dafydd, wna i ddod at ti? I'll start with you, Dafydd. Wel, mae nifer o bethau sy'n ni'n gobeithio fydd yn gyffredin yn y blynyddoedd i ddod. Well, Un commonplace ohonyn nhw elements yw tynnu in future, gwres o'r awyr, probably sef air drawing source air heating. source heating. Mae hwn yn cymryd mymryn bach o It just drydan i takes bweru. a little Ond wedyn mae'n ma bron yn wyrthio bod electricity, ni'n but gallu it's all creu you can actually gwres creu ag egni o'r heat and awyr. energy from Mae'r the union air. teip o It's the dechnoleg a exact meddwl type sy of angen arnyn technology ni and yn thinking y that we dyfodol. need in the Does future. dim angen llosgi We don't need adnoddau to crai i burn greu core pŵer. resources Mae to angen ni create fod energy. We wir yn need glyfar really to a be clever defnyddio'n and gwyddoniaeth a'n use our technoleg science i, and technology i roi'r yr egni sy angen. to provide us with the Un necessary peth energy. sy'n dechrau dod yn One thing gyffredin that is nawr, starting to a ni become 'di commonplace sôn now, amdano fe yn we've fyr talked about gynne, it very yw briefly, adeiladau prefab. is the prefab buildings. Hynny yw adeiladau sy'n cael eu greu Buildings that are mewn created factory in a factory a'i gyrru and fel mewn kit form then i'r safle adeiladu. Mae hwn driven yn in kit safio form to the cael building site. contractwyr So gwahanol then you gyda'i don't have to nwyddau have so many gwahanol, a'i different expertise contractors and different gwahanol, a'i expertises and lorïau gwahanol different yn lorries gyrru yn unigol i transporting bob safle. Mae modd individually to creu each tŷ site. You can cynaliol create a o sustainable house nifer fach o nwyddau from a gwahanol small fel pren. different Achos beth sy'n od am y tŷ small ar number of gyfer y materials dyfodol such yw as bod timber cymaint because o nwyddau there were gwahanol so mewn many un different adeilad. materials used in the Mae house bron of the fel future catalog originally. It's o'r almost a catalogue adnoddau chi'n of the gallu resources defnyddio that you could a use. lleia chi'n defnyddio, y gorau, And of y course, gorau. the least you Ond use, dwi the yn best, gweld prefabs the better. fel So I think that prefabs peth could da be a iawn. good A thing. gwedwch bod coed o Bywys And if you yn have mynd i timber from Powys factory going yn up to a Loegr i factory in gael ei England droi to mewn be i turned prefab, into a prefab, Wy'n credu falle allen ni I think estyn y maybe we term could extend pensaernïaeth that gynhenid the erbyn term hyn of i indigenous gynnwys architecture just Prydain. to include Dwi'n Britain. meddwl mae jyst angen i edrych ar I pethau think we need mymryn to yn look wahanol. things A from a wedyn different peth arall, wrth slant. gwrs, yw toeon gwyrdd, Of course, green green roofs roofs. is another Mae rheina'n element. syniad gwych They're a an maen excellent nhw'n idea. rhoi maeth i'r They gwenyn a give pethau fel yna nurture sy'n to sy hanfodol. bees and wildlife, which is so Eleanor, wyt ti important. 'di dod ar draws unrhyw beth Eleanor, ddiddorol have you yn come across ddiweddar ella anything bydden ni yn edrych ar interesting yn recently hollol that we wahanol might mewn look cwpl at o blynyddoedd? differently in a few years' time? Dwi'n meddwl bod yna gydnabyddiaeth mwy I think tuag there is at more acknowledgement ailddefnyddio of the reuse adeiladau. of buildings. Dwi'n gyndyn o ddefnyddio'r gair I retrofit, don't ond want ti'n to gwybod, use mae'r the term Architects Journal, lot o retrofit, but the benseiri a kind Architects of Journal, when you see ma' 'na the lot o architects, kilowatt o battery It yna has fo'n barod. 64 Neb kilowatts efo of battery. 64 kilowatt i roi yn y tŷ nhw. Mae'n But rhoi you don't 4 have kilowatt, that ella 8 kilowatt o into battery your fewn. house, do So mae gen you? i'n massive i So I sut have a allan yna. massive Mae gen i fo battery 70% outside. It has charge arno fo 70% rŵan. charge at Dwi'n the gallu moment. defnyddio I hwn could i use redeg that bob dim sy'n y to tŷ run heno everything cyn in the mynd i house gwely. tonight before I go to bed. Diolch o galon. Waw, mae hwnna yn hynod, hynod o ddifyr Thank a you, that's so diddorol. Interesting. Diolch o galon i chwi oll Thank you am y all sgwrs hynod ddifyr. for Da ni those am symud responses. ymlaen at If we could gael now cwpl move o on gwestiynau for a couple of wan. So, questions. cyn i ni ddechrau, na i just Before I atgoffa i start, bawb may I bod 'na remind ddal everyone gyfle that i there is chi still an yrru opportunity cwestiwn to mewn send in drwy any Q&A questions button through the ar Q&A waelod, button at ar the waelod y bottom tudalen. of your Felly, screen. nawn ni gychwyn efo un. To start off O, diddorol. Pa with one arferion question, da allwn ni eu meithrin good practice that we wan could i nurture now sicrhau to newid tymor ensure hir? a long-term Lle, change? Alla Elinor, na i ddod at y ti? If I could come to you first, Eleanor. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl ella fwy fwy dyddia yma, Well, da ni'n maybe byw mewn we're living in a trefi a pentrefi a llefydd houses sydd and, sorry, yn towns and villages mynd ar ei pen iddyn nhw mewn ffordd. Dach chi'n cyrraedd o that gwmpas are becoming Gaernarfon run down. If yn you look at ystod y Caernarfon and cyfnod walk clo. round Hanner over y this llefydd wedi lockdown cael period, lawr, so dwi'n meddwl bod there's ni so many angen places that are meddwl am closed. ffordd o... Da ni'n gallu We need to look bodoli at how we drwy can beidio exist fyw yn yr un ffordd by ag not oedden ni cynt. living as we used to. Da ni hefyd yn gallu ail-bwrpasu We can adeiladau, also dwi'n meddwl, repurpose mewn buildings ffyrdd possibly lot fwy in gyfrwys a lot fwy far more diddorol na da ni wedi imaginative and arfer in gwneud. Angen meddwl interesting tu allan ways. We i'r need to box. think outside the box more. Ia, so ella peidio meddwl amdan Maybe arferion, not think ond about meddwl amdan bethau our sy'n practices anarferol and actually, yn habits hytrach and na think meddwl about the amdan rhestr o unusual bethau da ni'n gallu rather neud than fel the arferion. habitual. A just peidio bod ofn And mentro not to be gymaint a bod yn scared to anarferol ar gyfer take a pethau, step oherwydd into cyn the belled bod chi'n unknown, dangos because as parch i far beth as you yna, respect what you have, does a, dydy o'm, ia, fyddai wastad yn, dim bod I fi'n trio bod yn heriol er mwyn not bod trying yn to heriol, be sori, ond challenging, weithiau mae bod yn anarferol but gallu, the yn unusual gallu can bod sometimes yn well o ran arferion, I guess. be a good thing. Ia, just pethau da ni gyd yn wybod amdan, a dwi'm isio fel We all pregethu know yma, about, I don't ond want to preach to the ia, fel converted, but you know, gwneud siŵr bod na, you need to ia, make bod chi'n sure edrych that ar ôl y you pethau fel look after things such as peidio bod yn wastraffus, not to be wasteful, arferion o insuleiddio, habits of pethau hawdd, really, pethau sydd ar insulating, those gael am easy ddim. steps, Fedrwch chi things wneud that are fwy o available for golau free, naturiol, more o natural light, use that more, ventilation naturiol, more ma' 'na lot o natural bethau fedrwch chi wneud yn rhad ventilation. ac am There's ddim, so many things that you can ynysu do for adeiladau'n well. free, better Ia, ma' 'na insulation, gymaint o bethau rili, ond so many things. i ateb y cwestiwn, dim bod fi'n trio bod yn obnoxious I'm ydy, not trying to be dwi'n meddwl swn i'n trio obnoxious, bod but yn I think I would anarferol try yn symud to ymlaen yn hytrach na be trio meddwl am unusual, arferion. not to Dwi'n think meddwl bod about hwnna'n mynd i fod yn ateb habits annoying i that pwy are bynnag good. nath i ofyn am, Possibly mae'n an ddrwg gen i. annoying answer, so I do Ond mae apologise. rhaid i ni fod yn But anarferol, we does, think we neu do have to dwi'n think meddwl out bod of the ni'n mynd i box, fod yn because gynaliadwyol otherwise we oherwydd won't mae be hanner Gaernarfon sustainable, ar ei because half of ar ei liniau, Caernarfon mae'r llefydd i is gyd really wedi cau. on its Os da knees, ni ddim yn places have meddwl am shut down. ffyrdd If we don't think anarferol of o unusual ella ways kind of cael of pop-up maybe shops neu getting a bod pop-up ni yn shop or siopa'n lleol. Lle that mae we shop farchnad locally. Gaernarfon? Where is the market in Di Caernarfon, Covid you ddim know? yn stopio hwnnw. Covid Siopwch doesn't yn lleol, mynd i just lle, mynd i stop Morrisons a locally hyd, instead of going to defnyddiwch y Morrisons, KFC sydd wedi use cael lawr. Cael marchnad use the newydd yn fan'na, closed de, ma' down 'na KFC, gymaint o have a bethau new fedrwn ni market wneud there. drwy fod So yn much that we can anarferol. do by being So, unusual. ia, ateb Diolch. chdi wedyn. Wedyn, cwestiwn nesa. The next Oes question na reolau is, o are there gwbl any am rules adeiladu tai or newydd regulations yng about new Nghymru build gyda housing in boileri? Wales Lle using pwy bynnag sy'n teimlo boilers? fedrwn nhw ateb hwn yn So I iawn. don't know who could Meilir answer ella? that question, Fedri di ateb possibly hwn? Meilir? Be, ar ran, just gael sbyd ar y text, be ar ran Just fatha, looking, is it Oes 'na reolaeth o gwbl ar adeiladau, regulation about adeiladu tai Tai neu newydd new gyda houses with boileri. o Ie. ran, o boilers? ran ffeisio allan Possibly about nwy, phasing lle. out gas, is it? Dio'm 'di dod i mewn eto, digwydd bod, mae'n There's nhad yn nghyfraith nothing i at the moment, but my wrthi'n symud fewn i dŷ father-in-law is newydd. now moving A into dwi'n a gwybod new bod o wedi cael roid house, and I know that he boiler nwy i has fewn. installed a gas boiler there. Be sy'n digwydd ydy, da ni ar trajectory reit, We're on a trajectory, t'mod, aren't mae we? pris nwy The yn mynd i fynd price of fyny, dydi? gas Mae'n is mynd i going rhedeg to allan. increase. It's going So, to ti'n run gwbod, rhyw fath o out. baratoi at hynny, lly. So we need to prepare for that, don't we? So, wel, blwyddyn yma, na. Ond This year, no. mi wna i ychwanegu at hwn, If I rhywbeth could diddorol add sydd wedi digwydd another yn yr 20 interesting mlynedd ers point i'r tŷ over the past 20 gael ei years sefydlu, de. since the House of Future was Mae 'na built, pellet stove yn y tŷ. there's a pellet stove in the house Oedd yn rhedeg ar peledi biomass, lly. on bio, running on biomass pellets, yeah. Ac ffordd fysa ffordd fysa fo'n gweithio, sa chdi And isio it would work pellet boiler yn dy dŷ di if you rŵan, wanted one now, ydy fysa chdi'n defnyddio'r is you would taliadau use RHI, y the Renewable RHI, Heat the Incentive, Renewable Heat i dalu Incentive, am y dechnoleg to drudfawr pay newydd 'ma. for this Wel, yn new yr expensive 20 mlynedd byr 'na technology. ers i'r tŷ And that gael ei just adeiladu, 20 years span, the government have abolished it for domestic homes. So you can't get this RHI payments for biomass in your house. 2021 onwards. So things are changing very quickly. Dyna mae'n ateb y cwestiwn o gwbl. I know it doesn't answer the question possibly. Grant, ella gei di adeiladu ar Grant, have you got something that you can Mae dau add peth to dwi eisiau that? dweud. Mae peth un oedd un o'r prosiect dwi'n Firstly, gweithio one of the ar hyn projects o I'm bryd, sef y working on at the partneriaid moment dros is the Ewrop. partnerships So over ni'n Europe drosodd i Iseldiroedd pan oedd yn gallu teithio. When Ac siarad involved efo, in efo ein going ffrindiau to the yn Netherlands fan'na. where it Maen was nhw when it yn was ffeisio possible. allan nwy They're now i phasing gyd, gas so ffeisio out. allan boilers They're i phasing gyd yn fan'na. boilers out. A mae hwn ydi y dyfodol. And that is the future. Pryd bydd yn digwydd yma? When will it happen Pryd mae here? Tories yn Well, gwerthu whenever y the shares mewn y Tories cwmni share y nwy ella. Ti'n possibly gwbod, mae'n sell anodd their i shares in gwybod. gas companies, it's difficult to Ond, know, isn't it? ond yn amlwg mae'n mynd i But digwydd yma. evidently Wrth it gwrs, will oeddwn have ni'n to trio happen. newid y building regs a bydd Because ewn we're yn ôl, trying swn to i'n deud yn change gwybod mwy am building building regs na regs. finna. I know that Elin will know Maen more nhw'n about trio that newid y than I building do. regs yn tai newydd i wneud nhw There's been mwy carbon zero, an ond intention oedd y to try cwmnïau to mawr wedi cwyno change building gymaint wrth y regs, but the llywodraeth. large Mae wedi companies stopio complain so wneud. much. Wedi dweud na, The, na, the okay, government say, ti ddim okay, yn gorfod no, wneud you tai don't have a to mwy carbon zero make rwan, cos bydd houses o'n nearer effeithio carbon profit yr zero Redrow. because it would impact Redrow's profits. Diolch. A mae gennym ni gwestiwn arall. Sut mae gwneud hen dŷ How yn can you make an gynaliadwy old drwy house ddefnyddio sustainable by pethau using naturiol? natural Lle materials? bynnag sy'n teimlo. Dafydd ella? Dafydd, possibly? Mae'n dibynnu ar y broblem. Well, it depends on Yn the llwyr. problem. Totally. Os mae'r tŷ yn oer, chi'n gallu If it's defnyddio a cold glan house, you dafad can i use ynysu'r sheep's to. wool to er insulate the enghraifft. roof, for example. Os mae angen ffenestri If you newydd, need allwch chi new windows, ystyried you could gosod ffenestri consider pren yn installing lle timber ffenestri framed PVC, er enghraifft. and not So PVC mae windows. atebion So i there are gael solutions out i'r there problemau ni'n gwynebu to ar y the funud. problems that we're facing, but at Maen nhw'n the dal i moment dueddol o fod yn fwy they drud tend to be more expensive na'r dechnoleg sydd yn than normal. the normal So wy'n technology. gobeithio'n fawr So I very bydd much hwnna'n hope newid. that that Felly will mae change angen i bobl and people siarad gyda'r arian need neu to poced. Mae angen nhw talk with siopa'n the lleol, pennies in their pockets. They mae need to angen shop nhw locally. They brynu need nwyddau to buy cynhaliol, sustainable unrhyw byd produce maen nhw'n gallu fforddio and wneud goods ni. whenever they A can wedyn dros afford to amser do bydd y that. And then cost over yn time, the gostwng. cost will decrease. So allwn ni fynd nôl yn gyflym If I at y could just cwestiwn return quickly blaenorol, to beth the sydd previous dynnu yng Nghymru yw question, Deddf what we have Llesiant is the Cenedlaethau'r Future Dyfodol. Generations Act. So wy'n gobeithio'n So I fawr hope bydd that hwnna yn hybu this will promote ni a'r Llywodraeth us and the i government stopio ffito boileri to nwy stop fitting a gas boilers hybu technolegau and newydd promote fel air source alternative heating a technologies such pethau as fel 'na. air source heating and so on. Diddorol iawn. Lle, un arall ydy, One other pa question gam is, ymarferol what practical alla i gymryd step can i I wneud fy take nhŷ to yn make fwy my house cynaliadwy more heddiw? Alla ni sustainable 'di cyfri today? bach o hwn, ond pa fath o bethau What bysach types chi'n of deud, things ia, that you could say, well, ddylsech chi yes, 100% you wneud should hwn os do gallwch this chi. 100% if you're Ella, if you can. Grant neu Meilir, chi isio ateb? Grant, Meilir? Un bach sydyn. One small, quick one. Un o'r pethau mwyaf trawiadol nathon ni One of the Blaenau most striking things we did in Blaenau oedd rhoi am ddim was draft to give out proofing snake i draft bawb. proofing Nathon ni snake wneud to nhw allan o everyone. ddeunydd We made them ailgylchu, out oedd of ddim yn gallu cael recycling gwared y materials. duvets, We ddim yn can't get gallu rid of ailgylchu duvets, textiles, we oedd can't agor recycle cannoedd o textiles, duvets so i we fyny a opened up stwffio hundreds of fatha duvets and draft stuffed proofing them snakes bach into i roid o dan draft ffrynt proof bobl. A dwi'n meddwl alla bod hwnna wedi cael mwy o snakes. effaith na That's had a huge unrhyw beth arall, impact, de. more than Ma' anything hwnna'n else un peth, possibly. de. So That's one atal thing you can draffiau do, mewn ffyrdd bach preventing ymarferol, drafts de. in small practical A peth ways. arall swn i'n deud ydy, ydy And trio another thing is dod to i'r arfer efo defnyddio get used pethau to fatha peiriant using things golchi such as the a washing dishwasher machine, fysa sgenna a chi. dishwasher, Offsetio yr amser ma' to hwnna'n mynd ymlaen, de, offset the i time that it ganol goes nos. on. Nawn ni ddechrau To dod the i middle of the arfer night. efo Get used to tariffa trydan sydd yn, the yn, yn cosbi ni mewn ffordd am electricity ddefnyddio trydan mae o- tariffs mae'r that galw ar y fwya. penalise us Os da ni for arfer efo using hynna, it os di when it's pawb yn most hynna, neu expensive. hynna efo'i gilydd, If mae o'n everyone mynd i can roi do that gwahaniaeth mawr. together, it'll make a huge difference. Lle, mae gennym ni gwestiwn arall. We have another question. A, oh, Grant, oedd ti eisiau deud Oh, Grant, did you want to come on hwnna? to add to that I one? gair Croeso i mawr. ateb y cwestiwn. Iawn. Ynysu, ynysu, ynysu. Insulation, insulation, insulation in three Diolch yn words. fawr. Dwi'n meddwl mae hwnna di ateb y cwestiwn. Yes, i I think bynnag that nath has ofyn, literally gobeithio. answered that question, hopefully. Lle, cwestiwn arall. A ddylai Llywodraeth Should Cymru The Welsh gynnig Government arian offer tebyg i'r Green Homes funding Grant? similar to the Greens Elinor, Homes allan o'r Grant? at ti? If I could start with you, Eleanor. Am ti'n ysgwyd dy ben, Mei? May, why are you shaking your head? O, sawl rheswm. For a number Os of dyn nhw'n rhoi'r reasons. arian yn drosodd i ni'n lleol i, If we i could wneud y gwaith get that grêt, de. funding locally to do the work, that would be great. But these schemes are all centralised from Cardiff. I don't like Ocê, wel, that. Ie, dwi'n meddwl bod Dafydd di Yes, I think hanner that Dafydd cyfeirio has at hyn gynna. Referred to this in part Dwi'n meddwl, earlier. Rhyw, ia, mae ma gwneud pethau'n iawn Doing yn things costio chydig right bach mwy does neu o cost leia mae 'na more. myth bod o. Well, there's a myth at least that it Ac felly does. mae lot o bobl And yn therefore, lots cael of eu people cyflyru i roi ffenestri plastig i are mewn convinced that oherwydd they should put plastic o na ddim drafft, windows maen in nhw'n para lot because hirach na they ffenestri pren o'r hen sashes be na maen nhw'n better, ma' that the nhw'n old leacio. timber sashes are leaky and Dwi'n so on. meddwl, mae yna wahaniaeth cost, Yes, there's a ond cost difference. os nei di gael ffenast But if sash you 'di cael have ei a sash overhaulio'n window iawn, that is a 'di cael ei properly draftproofio, 'di overhauled cael ei and wneud yn dda, mi ddaru draft-proofed chi am well, 300 mlynedd. it I should ffenestri ffenast be with plastig you for bara 30 300 mlynedd tan mae'n cychwyn cracio, years. cychwyn gadael pethau i fewn. Your Mae'n PVC might uffernol. start Dwi'n gwybod cracking sut in maen nhw'n 3 gallu years. get I don't know away how they efo fo. Ond get away with it. oherwydd ma' But Mr Bloggs because of sy'n the gweithio ar y gornel Joe sydd Bloggs wedi on rhoi the corner pamffled drwy dy has given you a letterbox di'n pamphlet deud through your gei di letterbox ffenestri saying that you plastig. can have I plastic gyd i gael ei instalio windows fewn pythefnos. installed within a A fortnight. dach ch'bod, unwaith eto, yr arferiad ma o fynd am y ffordd It's Wel, dim y ffordd haws 'di o, it's dwi'm yn not meddwl oherwydd even taking the easy route. It's just a sut arall matter ma' that pobl yn gwybod how unrhyw otherwise, wahaniaeth, felly how can dwi'n meddwl people sa be grant told gin y differently? cyngor yn A grant from anhygoel the council would be i amazing if it could i wario ar y pethau iawn, be sef spent on the i right things, roi which i is gymunedau to give lleol it to local i fedru communities, just roid injection bach yna just i to fewn give i a bobl ddall cash a injection cael or gwell an injection for people to dealltwriaeth increase o their knowledge and sut ma' understanding of modd gwneud pethau y how ffordd iawn things a can be done roid in the right way roid arian iddyn nhw i and give them dalu am y money to gwahaniaeth pay rhwng rhoi for the ffenast i difference between fewn installing sash iawn yn a hytrach proper na sash neu window rather ffenast triple than glazing yn a hytrach na'r un or a plastig. triple So glazing ma' instead of ma' dydi EPCVC. achos ma' diffyg arian A lack of yn funding ofnadwy o is ia, mae'n bodoli dydy, sa'n pwynt a smalio bod o ddim, driver, sa'n it pwynt i ni gyd bod yn exists. snobs, sash snobs na, achos pwy sy'n misio We sash don't os need oes to rhywun be yn, os sash wyt ti'n cael y snobs, do we? dewis. So Who fysa wouldn't chydig want bach one if you arian had just the choice? So just some funding, yes, er mwyn ysgogi bobl i wneud y to peth iawn, motivate dwi'n people to meddwl do the yn right dim yn thing ddrwg o beth. wouldn't be A a bad hefyd, thing. nid just i It's not ariannu just to bobl fund gyffredin, ond hefyd i normal, ariannu bobl ordinary fel people, but also people swyddogion building such control, as dim bod fi'n building enwi dim control bobl yn byd, officers. I'm ond not naming names, of course, gyrru but y pobl sy'n mewn those llefydd people who are in awdurdodol, actually, places i of authority wybod chydig bach mwy amdan to be 'di'r increase ffyrdd their gorau knowledge fynd o'i about chwmpas the er mwyn best rhoi way of going cefnogaeth about ar y things to llawr i bobl support people on i the ground ella and yn to yn advise Dref them. Werdd bod chi'n Say gallu in the cael Dref pres i Werdd that dalu you can a have money cyflog rhywun am flwyddyn i fynd o for a gwmpas yn salaried member of staff for a year, say, just to nid go rhywun around. sy'n hollol fel geek mewn Not a egni, geek as ond such just rhywun in, sydd in wedi terms of cael energy, but somebody wsos who o has had a training i mewn i week's training manteision o into the pam ddylsech chi benefits ddim of rhoi why you damp-proof shouldn't course i put mewn. Dach chi'n damp-proof fel course un in. person, One person person mae pob yn nabod o fewn that y everyone gymuned knows sy'n within the mynd i fod yn community who can trustworthy. O, Duw, be dos i trustworthy ofyn and say, i well, go and dos ask i ofyn i Stephen, ti'n gwybod, Stephen, mae o'n say, gwybod ei stwff. he knows Ac fel, rhowch gyflog iddo what he's fo talking about am him. flwyddyn. Give him a salary for a year. O, dim bod fi'n deud bod hynny'n gynaladwyol, I know ond it's not just, sustainable to ia, do that, dydi but chydig bach o bres yn y lle iawn ddim yn ddrwg, dwi'm yn money in the meddwl. right place isn't a bad thing. Diolch o galon, Elinor. So, Thank un you, Elinor. cwestiwn ola wan. Our final question lle now. Mae rhywun wedi gofyn, electric cars and Electric the cars use and the of use the of the car as a car as a battery battery to to power power homes homes are very exciting Very exciting developments. developments. But But terraced terraced housing, housing, especially especially in the valleys, bring their bring their own own problems problems with access with and access being and able to being park able to park outside your outside own your own property. property. Could this Could ever this ever be be resolved resolved in the in the future? future, or would Or would terraces terraces have have to to disappear? disappear? Pwy sy'n mynd gyntaf? Who Oh, wants to Meilir, take that iawn. one first? Dwi'n meddwl bod o, t'mo, mae 'di ddatrys yn barod, really. I think it's already Mae'r been car yn gwybod solved. yn The union faint o car knows trydan exactly mae o how yn much cymryd on board electricity os it lici di takes on tra bod o'n board chargio. when it's Ti charging. just matter o symud It's y just a numbers o matter of gwmpas ydi o. Os shifting di'r the numbers car around. If the wedi car plygio fewn, is plugged t'mo, in canllath i ffwrdd mewn maes, 100 maes parcio yards away cyhoeddus, in a public car just park, matcho y data wyt well, ti wedyn, dio'm just byd, match the data. dio'm yn rocket science, It's t'mo, mae'r not pethau ma'n reit rocket syml, lly. science. It's fairly simple. Mae yna lot mwy o bethau'n cael ei roed fatha obstacles Many yn ein ffordd ni, obstacles seem o to be ran put in our path rheoleiddio in reit terms aml, o of ran regulation, diwydiant, in terms of the industry dosbarthu very y often, network in trydan, lly. terms of distributing the Ma' lot o electricity stwff ma' network. Mae'r physics ochr ond The fo'n iawn. physics is fine. Y maths a'r It's the ar, maths ar and bilio the ydy'r bit sy'n billing cael ei that weithio allan yn is iawn. what hasn't been properly worked out. Diolch yn fawr. O, Grant? Ga i adio? Mae'n cwestiwn digon Well, teg yes, it's a fair hefyd. Dim question. pawb sy'n gallu parcio tu allan Everyone isn't able to eu park tŷ nhw. outside their own home. Ac ella defnyddio And ceir perhaps llai ddim yn iawn i pawb, fel unrhyw beth. Rhaid nhw bod yn opsiwn wahanol a it bydd has to be optional, Mr doesn't Tesla neu it? rhywun arall yn Because, gwerthu you know, battery i'r tŷ di. Ond hefyd, Mr Tesla might sell o'n you i'n a sôn battery yn for the gynt am house bod in yn time. Iseldiroedd, rhywbeth arall dwi wedi weld rili dda yna. Something else I've seen A which o'n is i'n gallu brilliant mynd in i the weld pobl Netherlands sy'n is when I adeiladu visited people who were pwynt y gwefru constructing ceir trydan. charging A points gennyn nhw yn eu for maes parcio electric nhw cars, and in their car parks un container they had a mawr huge a container llawn efo batteries full of a special batteries and clever tech. Ac clever yn hynny, tech. mae pawb yn gallu plygio car And then i mewn, oedd everyone could plug in 24 their pwynt y cars. gwefru There yn were y maes 24 parcio. charging points. I'r They could just container connect yma. it to the A pan ti'n mynd i container. fewn i'r And then adeilad, when ti'n you go into deud the building, you pryd ti'n mynd say i bod yma, when you're faint o going, charge ti how angen, a long, mae'n newid os ti'n what, charge o neu ddim, neu'n faint mor how much sydyn mae'n charge you digwydd. need and the Ond speed yr of the un tech charging. yna yn wedyn yn That same gallu gweithio technology jyst can fel then oedd May work, yn sôn yn as May gynt, said yn earlier, district heating system. Mae hi'n kind of peth in a grid district heating trydan. A sy'n cael ei trydan nôl system i ti chi. and the So os grid mae that pawb yn would parcio send mewn the un lle, electricity back connectio to i your fewn, house. Mae dod yn mynd efo trydan sut mae gael So ei angen yn yr ardal it bach can be yna. shifted from where it's actually Diolch, needed, from Grant. one place to Felly, another. diolch yn fawr iawn i'n panelwyr ni gyd Okay, thank you all ac as panellists. ymddiheuriadau os And I da ni do 'di methu apologise if we've missed cael out amser i any ateb eich questions. cwestiynau. Ond ia, diolch o galon am But y thank sgwrs you hynod, very hynod much for difyr this a very diddorol. interesting Mae'n really conversation, cool which i has been glywed very bod 'na bethau interesting. It's so cool to hear arloesol yn about these digwydd yn y byd innovative yma things heddiw ac happening in this world fyswn i'n today, bod yn obeithiol and we can be very am y hopeful dyfodol ella. for the So future and ia, mae looking wedi bod yn forward. sgwrs anhygoel. So it's Cofiwch been an bod amazing 'na sgyrsiau conversation. nos Do remember fory a that we nos Sadwrn have hefyd, ones a mae'r on manylion i gyd tomorrow yn y night ddolen and sy'n Friday cael ei night. bostio yn y There chat will be a link rwan, fi'n posted in the credu. chat to you Felly, now. diolch eto So may i'n I thank you panelwyr all very much as gwych. panellists. Oedd o'n You've been ddiddorol iawn i excellent glywed and it's been popeth very a interesting to gobeithio listen to you. gallwch chi And I ymuno hope that hefo you ni can am join us again digwyddiad digidol for arall a yn further fuan, fuan digital iawn. event very Iawn, diolch soon. yn fawr. Nos da. Thank you all very much and good night.